Bapa Inang, iotang hanami hita haganupan, manise hasomanta hapit siamun siambilota, anggo adong na i lobeita, na i pudita, hatahon hita, selamat hari Minggu. Ya. Isise hanami homa hubani nasiam na mandihuti ibadah on secara live streaming, hunja pe nasiam marianan. Tarpuji, tarmulia ma goran ni Tuhan, na tongtong manramotkon goluhta, mamasu-masu hita, das bani sadari on boi hita martumpu ibani ibadahta sadari on. Sadari on, Minggu, 24 November 2024. Minggu ujung tahun ni kuria, atap pe pardingatan bani na matei. Topik mingguta ai ma, kuasa ampa harajaon ni Naibata seng anjai salpu. Bapa Inang hita haganupan, ase homi ibadahta, dear haganup alat telekomunikasita, baen hita bani kondisi silent atap pe na lang marsora. Sonari ibere hanami panorang hubanta haganupan bersaat teduh secara pribadi, mangindo hubani Tuhan, ase pangurupion Tuhan hubanta sadari on, boi inikmati hita ibadahta ibagas malas ni uhur. Iotang hanami hita bersaat teduh sejenak. Amen. Nasiam hasoman na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Masukonta ma nuan panorang pangujungi bani tahun gerejawi na margoran ujung tahun kuria. Sataun bolon pardalanan ni kuria in bani panogu-noguon ampa idop ni uhur ni Tuhanta. Anggo manaili hita hu pudi, buei do na masa na so iagat uhur. Holong ni Tuhan in do na manramotkon hita humbani bagei-bagei na masa. Talup do ganda pantarimakasihonta hubani Tuhanta na mardimatahon goluhta torsa. Mardingat do homa hita hubani hasomanta, na hinaholonganta, na dob parlobei manadingkon hita. Sonin ma ari-ari salpu mambalusi pargoluhan in. Halani ai, Tuhanta do tongon na totap ronsi sadokah ni dokahni, lang marpunsa janah lang marsitik harajaonni in. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Yesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Amin. Jadi, talar ma hamuliaon ni Jahowa, anjaha sagala daging do mangidah ai. Haganup ai, pamangan ni Jahowa do mangkatahon ai. Sada sora mangkatahon, dilohon ma, jadi ningku ma, aha ma dilonku. Poyon-poyon do sagala daging, anjaha ganup hijangejangin usih bani banga na i tagou. Melus do poyon-poyon ai, marurus bungani, anggo mangombus Tonduy ni Jahowa hunjai. Tongon, poyon-poyon do bangsa in. Melus do poyon-poyon ai, marurus bungani, tapi anggo hata ni Naibatanta, totap do ronsi sadokah ni dokahni. Bani dolok na gijang ma ho tangkog, ale Sion, sibuan ambilan malas ni uhur. Pamaling ma soramu, ale Jerusalem, sibuan ambilan na madear. Sai pamaling ma, ulang ho mabiar. Hatahon ma bani huta ni si Juda, tonggor ma, andin do Naibata nima. Tonggor ma, Tuhan Jahowa, roh ibagas hagogohon, anjaha tanganni sandiri do na mandalankon kuasa bani. Tonggor ma, irik do hubani upahni anjaha na sinarini mardalan i lobeini. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham ale Tuhan, tunggung janah jagiah do goranmu. Ham do simada goluh nami, humbani partubuh nami nari ronsi das magira bani ujungni. Sai ipuji Tonduy nami ma hamuliaonmu in, bani ganup ari ronsi taun hu taun. Anggo goluh nami marsintik do, tapi anggo harajaonmu totap do in ronsi sadokah ni dokahni. Halani ai, sai pujion ni ganup na manggoluh i tanoh on ma Ham, ale Tuhan. Ham Jahowa, Ham do Naibata nami, ibagas kuasa ni Tuhan Yesus Kristus Sipaluah nami. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 6, ayat 1 das bani ayat 4. Ai aha ma na dong hinan banai na sombuh on, ganup ibere Ham hinan, o Naibata tongon. Dodingkon hita ayat 3. Itangar hita ma hata ni Naibata, gantih ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani Mateus 22 ayat 37 das hubani 40. Maningon haholonganmu do Tuhan Naibatamu humbani gok ni uhurmu, humbani gok ni tonduymu, ampa humbani gok ni pingkiranmu. In ma titah sibagalan anjaha na parlobei. Na paduahon on pe dos do pakon in. Maningon haholonganmu do hasomanmu doskon dirimu. Titah na dua on do manrimpun sagala titah pakon hata ni nabi-nabi. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon titahmu ai. Amin. Pasirsir hita dodingta, hubani doding Haleluya nomor 115, ayat 1 das hubani ayat 4. Buei do hadiaran iban tubuh in tongtong, pausih dirini hujin, bahen hujin biring sintong. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Ham ale Tuhan, tumpu do nuan hanami kuriamu, marunduk ni uhur i lobei-lobeimu. Anggo ipingkiri hanami ganup pangabaknami bani ari-ari na salpu in, lang talup namin hanami roh mandompakkon Ham. Marhiteihon in, mangelek do hanami hu Bamu, ase kawahkon Ham ma hanami, janah haholongi Ham ma hanami. Ai lang dong pangadoannami sobali Ham. Ham ale Tuhan, papangkei Ham ma uhurmu bannami, ai buei tumang do dosa ampa hahurangannami. Panorang na bineremu hubannami, gati ope iparsoya-soya hanami bani na so margagat. Namin mamingkiri ampa mandalankon na romban bani rosuh ni uhurmu. Tapi itangankon ni sapisap ni daging nami do ibahen hanami. Lambin marganjang umur, lambin matoras ma namin hauhur ampa haporsayaon nami. Lang ope boi hanami gabe siusihon bani hasoman, keluarga ampa simbuei, hape namin saksimu do hanami i atas tanoh on. Ham Daibatangku, Ham Daibatangku, roh do ahu hu lobeimu. Ai na pusok do uhurhu, anggo hudingat dousangki. Ham ale Tuhan, papangkei Ham ma uhurmu bannami. Ai buei tumang do dousa ampa hahurangan nami. Hatamu do paingatkon hanami, ase sai tong pangkei hanami janah marjaga-jaga. Ai seng adong na mambotoh attigan roh panorang ni hamatean in. Ipagugun hanami arta na i atas tanoh on, hape na laho salpu do ganupan in. Lansei hanami bani arta na gori i atas in. Ham, o Tuhan, galek do hanami jolma on, na ibagas daging on. Hatamu do na mangkatahon, parlobei ma pindahi hanima harajaon ni Naibata ampa hapintoron. Dob ai tambahkonni do ganupan ai bannima. Gati biaran hanami bani arta na i atas tanoh on, lang ipindahi hanami harajaonmu. Ham Daibatangku, Ham Daibatangku, roh do ahu hu lobeimu. Ai na pusok do uhurhu, anggo hudingat dousangki. Anggo sonai, totap ma hita jaga bani ganup na masa bani goluhta on. Pitah Tuhan in do na tongtong ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Jahowa, Jahowa do Naibata pardaya layak anjaha paridop ni uhur, nanget marringis anjaha gok holong ni uhurni pakon habonaronni. Na pahot holong ni uhurni hubani halak marribu-ribu, anjaha na manasap hajahaton, panlanggaron pakon dousa. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Hundul ma kuria. Malas uhurta, domma isasap Tuhanta dousanta. Halani ai, dodingkon hita doding Haleluya nomor 116, ayat 1 pakon ayat 3. hita ayat na patoluhon. Tangar hita ma hata ni Naibata sipahusur-husuronta bani uhurta sadokah manggoluh ope hita bani tanoh hasiangan on. Ai ganup hita seng manggoluh bani dirinta, anjaha haganup hita seng matei bani dirinta. Ai manggoluh pe hita, manggoluh bani Tuhan in do, anjaha matei pe hita, matei bani Tuhan in do. Ase manggoluh barang matei pe hita, tongtong do bani Tuhan in hita. Ai ase matei pe Kristus anjaha mulak manggoluh, ase Ia do Tuhan ni na matei age na manggoluh. Ia ham, mase ma uhum-uhumonmu hasomanmu, anjaha mase ma mapas uhurmu bani hasomanmu? Ai lang haganup do hita maningon jongjong i lobei ni paratas ni Naibata? Ai tarsurat do, na manggoluh do Ahu, nini Tuhan. Bakku do manrogop sagala tolod, anjaha sagala dilah mangakui Naibata. Ase ganup do hita mabalos pasal dirinta be i lobei ni Naibata. Ase ulang be hita marsiuhum-uhuman, tapi dearan ma na putushon, ulang be na mambahen partolsuan atap parsangsian bani sanina. Torang do hubotoh marhitei Tuhan Jesus, na so adong na marbutak hinan, tapi gabe butak do ai bani na mangahapkon ai butak. Ai anggo iposoki ham uhur ni hasomanmu marhitei na pinanganmu, seng mardalan ibagas holong ham. Ulang ma magou hasomanmu halani sipanganon, ai na dob matei do Kristus mangkopkopsi. Ulang ma na madear ai bani nasiam gabe sirisaon ni halak. Ai sedo sipanganon barang siinumon harajaon ni Naibata, tapi hapintoron ampa damei ampa malas ni uhur do ibagas Tonduy Napansing. Ai anggo pambalosi ham bani Kristus pasal ai, harosuh ni Naibata ma ham anjaha harga bani jolma. Halani ai parayak hita ma padameihon ampa na patorsa-torsahon hita samah hita. Martuah ma halak na manangar hata ni Naibata anjaha marimbagaskonsi. Amen. Paima manaksihon hata haporsayaon hita, mandoding hita humbani doding Haleluya nomor 124, ayat 1 pakon ayat 2. Amen. ayat na paduahon. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haleapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul hu siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na so dokah ni dokahni. Amin. Hundul ma kuria. Sonari, tangaronta persembahan pujian humbani sekolah minggu kuria on, dobkonsi ai persembahan vokal grup humbani na maposo, itoruskon mambasa puisi na marjudul Goluh. Persembahan pujian vokal grup na maposo. goluh. Jongjong do ahu nuan hu ni langit na herbang. I topi ni sada dalan, bah mardalan na ganjang. Husalong boyon na marata i toru linggom ni hayu. Lang adong ranggas. Usur do ganup na manggoluh ijin. Hupapangkei bani pardalanan i bah marlondas batu-batu. Buei do ijai rupani bah marsiboan masamni. Parhasakni patugahkon hinajengesni in. Na deba pataridahkon jenges ni horbangan ni langit. Ale hasoman, goluhta sipata songon bah mardalan. Na torus mardalan, age buei batu partolsuan. Tarandu pakon pait tobu ni sagala na masa. Jenges do in. Jenges do anggo totap bani hagoluhan in. Na mardalan do hita on nuan i toru ni langit na bolak. Seng tarsirom sipata, age sipata sonak. Adang-adang humbani sibar-sibar pe sai gati do lepak. Hangalutan ampa hamaolan na sai lalap marhasak. Aha pe na masa banta maningon do masa in. Lang tarbahen sotou namin saut na bai uhur in. Jenges do songon doding anggo sai tong ihabujurhon. Lulur tangaron age pe ibagas pandoruan. Goluh na i tanoh on tongkin do, lang marsibar. Na jadihon torsa ope nuan domma tading goran. Lang adong na boi mambahen soh bah mardalan. Songon pardagang do hita i huta hasiangan. Halani ai, dingat ham ma ari partubuhmu. Tagam ma ham bani ganup langkah ni goluhmu. Nuan ham mambobahon mardingat. Patarhaduang ham use idingat. Tuhan do simada goluhta na seng ongga maronti. Ia do simada panorang humbani na hinan ronsi magira. Hubani ma hita mangondoskon goluhta, manggoluh barang matei, asa ibahen Tuhan ma goluhta. Salom ma hubanta haganup. Sabar hita, agak ganjang holi tingting, halani tingting on maningon ibasa, ase idihuti hita tingting na sihol masa pakon sipamasahon i tongah-tongah ni kuriata tene. Na parlobei, Majelis Jemaat badaskon hubanta selamat datang, khususni hubani nasiam hasoman nami, na on ope ongga marminggu GKPS Padang Bulan. Jadi itorihkan nami bohita halobei on. Jadi kami minta dengan hormat, Katarina, pertama sekali ibadah di Gereja GKPS Padang Bulan, kami mohon untuk berdiri supaya jemaat bisa. Iya, terima kasih untuk kesediaannya memperkenalkan jongjong i tongah-tongahta tene. Na mangihut, kuria in padaskon selamat ulang tahun hubani kuria na marulang tahun bani saminggu on, mulai tanggal 11 das hubani 17 November 2024. Bapa Ridwan Girsang tanggal 18 November, Bapa Sintua Surya Abadi Sembiring, Bapa Revandi I.M. Damanik, Inang Sintua Surtiani Saragih, Bapa Petradi Alfredo Pandiangan, Dian Ruth Sarah boru Purba, Dian Ruth Sari boru Purba, Misele Girsang, na marulang tahun bani tanggal 19 November. Bapa John Rionald Simarmata, Inang Res bani tanggal 23 November, Inang Resdi Damanik, Karis Samuel Sembiring, Jesslyn Fiona Purba, na marulang tahun bani tanggal 24 November. Selamat ulang tahun, tonggo ni kuria, lambin marbagal ma panandaan pakon haporsayaon nasiam hubani Tuhanta Jesus Kristus, gabe pasu-pasu homa nasiam bani gulmit ni goluh nasiam. Na mangihut torih hita, domu hubani minggu na roh, ai ma minggu pesta na maposo. Jadi nasiam na maposo do mangkobaskon pelayanan bani minggu na roh, domu hujai pangindo hanami hubani koordinator pengurus na maposo ase isiapkon ma haganup na marhadomuan hubani pesta na maposo, songon ai homa idalankon hita do manggalang hu lobei bani ari minggu na roh on. Na mangihut torih hita tongtong tingting parduiton, hanami humbani Majelis Jemaat padaskon tarima kasih ma hubani nasiam, haganup kuria, na dob mambere bagal ni uhur, pakon persembahan bulanan hubani Tuhan. Sai lambin marbagal ma pasu-pasu na ibere Tuhan hubani nasiam, na dob mambere hubani Tuhan tanda malas ni uhur nasiam. Na mangihut, mangindo hanami bani kesempatan on, hubanta haganup kuria GKPS Padang Bulan. Anggo lape homa ibere hita tanggung jawabta, kewajibanta, hubani pengurus seksi atap kuriata, adong pe panorang tene halani on ujung bulan November. Jadi adong pe panorang hubanta na lape mambere kewajiban ase ibere hita ma hubani Tuhan marhitei malas ni uhur. Torih hita warta kegiatan jemaat, na parlobei sidang jemaat. Bani sadari on, idalankon hita do sidang jemaat, domu hujai mangelek hanami hubanta, ase ulang langsung mintor mulak hita holi dob salosei ibadah minggu, halani sahali satahun do hita mandalankon sidang jemaat, ibagas mansahapkon manriahkon rencana kerja, pakon keuangan bani tahun na roh on. Halani ai mangelek hanami hubanta haganup hasoman sakuria GKPS Padang Bulan. Halani aha? Halani on ma panorang hubani nasiam padaskon aha rencana kerjanta bani tahun na roh. Halani hanami parhorja do ma marrapat bani ari Kamis na salpu, jadi on ma sonari panorang nasiam padaskon, on ma rencana kerjanta, rencana kerja program pakon keuangan bani tahun na roh on. Mangelek hanami, sirsir do sipanganon, domma ipasirsir kuria in. Na paduahon nokkan ai domma ipadas hanami, domma hubani Minggu Pesta na Maposo pakon Panggalang hu lobei. Na mangihut torih hita, tingting paduahon sihol marhajabuan. Sihol marhajabuan ai ma Hileri Debora Purba, niombah ni keluarga Bapa Juliaman Purba, tinubuhkon ni inang Sintua Justina Sibarani hun sektor 3, pakon tunanganni Rindu Hasiholan Napitu, niombah ni Bapa Kariahman Napitu Ondi, tinubuhkon ni inang Rasinim boru Purba, hun kuria GKPS Parbatuan, Resort Panei Tongah, ipasu-pasu bani ari Jumat, 29 November 2024, pukul 9.30 WIB, i GKPS Hang Tuah. Na mangihut bani lembar na parpudi, tingting parlobei pakon paduahon sihol marhajabuan. Sihol marhajabuan ai ma Bernadi Yosia Damanik, niombah ni keluarga Bapa Sintua R. Budiman Damanik, tinubuhkon ni inang Bernadette Ida Setiana, hun sektor 4, pakon tunanganni Katarina Renada Binar Alunita, niombah ni keluarga Doktorandus Johannes Jojok Sulistiono Ondi, tinubuhkon ni inang Agnes Ika Hendra Tuti, kuria hun Gereja Katolik Santo Stefanus Keuskupan Surabaya, ipamasa bani ari Sabtu na roh on, 30 November 2024, pukul 10 WIB, marianan i GKPS Padang Bulan. Na mangihut, Minggu ujung tahun kuria. Sadari on ai ma Minggu ujung tahun kuria, sekaligus homa Minggu pardingatan hubani na matei. Boi do idingat hita diha-dihanta na dob parlobei marujung goluh, janah mardingat bahasa hita haganup pe bani sada panorang marujung goluh do homa. Halani ai, haganupan hata ni Tuhan na dob itangar hita, khususni bani na satahun on, ase idalankon hita ma, sonai homa ase lambin bujur, janah lambin marhadolatan hita bani goluhta on, janah totap sirsir, sandihari pe ari ni Tuhan mangalop hita. Bani panorang on mardingat do hita bani hasomanta sakuria na dob marujung goluh bani tahun 2024 on, ai ma na parlobei. Bapa Sintua Raja Herman Tarihoran, 5 Januari 2024. Bapa Mula Girsang, 13 Februari 2024. Bapa Rudianton Purba, 24 Februari 2024. Bapa Sahlimer Saragih, 6 April 2024. Inang Lisbeth Hutauruk, 2 Agustus 2024. Inang Nursaida boru Silalahi, 29 Agustus 2024. Sai Tuhanta ma na torus manramotkon janah mamasu-masu keluarga na tinading ni sidea on. Natal parhorja pakon keluarga. Bani Senin 2 Desember 2024 ibaen hita do Natal parhorja pakon keluarga, bapa inang pakon niombah, sonai homa dihut do iundang keluarga parhorja na dob emeritus, sonai homa duda janda parhorja, parmasukta pukul 19 WIB. Na parpudi, hubanta kuria GKPS Padang Bulan domu kerjasama dalam rangka Natal tahun 2024. Adong do kerjasama kolaborasi Dukcapil pakon GKPS Padang Bulan. Domu hujai ipangindo hanami hubanta na lang dong ope akte perkawinan, na lang dong ope akte kelahiran, atap na mamorluhon akte kematian. Ase pangindo nasiam ma formulir hubani PMJ, hubani sekretaris kuriata, Bapa Sintua Wandris Purba, ase iondoskon ma ai bani ari Patar, 25 November 2025, ai ma panorangni pukul 9 das hubani pukul 1 siang. Ase ingat hita, khususni hubanta. Jadi lang pitah hita ijon, tapi hubani nasiam na mandihuti live streaming on, ulang lupa nasiam, anggo adong ope akte perkawinan, ulaki hanami akte kelahiran, atap hita na mamerluhon akte kematian. Sonai ma tingting banta sadari on, sada uhur hita, martonggo hita. Tarima kasih ma hu Bamu, Ham Bapa, marhitei Tuhan nami Tuhan Jesus. Ibagas holong-Mu marhitei Tuhan Yesus, ihasomani, iramoti, iparmudu-mudu Ham do kuria-Mu bani satahun bolon on, boi hanami manlembang hubani tahun kuria satahun on, das hubani mampardingati hubani hasoman nami, na parlobei manadingkon hanami. Ham Bapa, haganup do hanami mandompakkon Ham bani panorangni. Tapi dong do piga-piga hasoman nami sakuria, na parlobei domma manadingkon hanami. Domu hujai on paingatkon hubennami marsada-sada, haganup do dong panorangni, Bapa, bahwa bani panorangni lang ibotoh hanami antigan Ham mandilo hanami. Tapi sada hal na pasti, manggoluh atap matei, totap do hanami hubani Kristus, lang dong na boi mamisahkon hanami humbani holong ni Kristus. On ma gabe ruji-ruji hubennami marsada-sada kuria-Mu GKPS Padang Bulan, ase boi hanami marlajar, mamilangi ari-ari na ibere Ham hubennami. Berikanlah kepada kami hati yang bijaksana untuk menghitung hari-hari yang Tuhan berikan kepada kami. Ham Bapa ibagas Tuhan Yesus, tarima kasih hubani hasoman nami na marulang tahun bani saminggu on. Iondoskon hanami hasoman nami na marulang tahun, Bapa, ase Ham ma mangurupi sidea marhitei kuasa ni Tondi Na Pansing, ase sidea lambin marbanggal, lambin mananda Ham ibagas haporsayaon hubani Tuhan Jesus Kristus, gabe pasu-pasu sidea bani haganup gulmit ni goluh ni sidea, i tongah-tongah keluarga, i parhorjaan, atap ija pe sidea, Tuhan, gabe pasu-pasu ma sidea marhitei goluh ni sidea, gabe tarpuji, tarmulia ma Ham bani haganup goluh ni hasoman nami na marulang tahun bani saminggu on. Iondoskon hanami hu Bamu, Tuhan, rencana sinode jemaat bani sadari on. Mangelek hanami, ase Ham ma marhorja ibagas uhur nami marsada-sada. Paingatkon hanami sebagai anggota kuria GKPS Padang Bulan, na boi mambere masukan-masukan marhitei rapat sinode jemaat nami holi siluk kaluar minggu. Ase Ham ma paingatkon hanami haganup pagori ni kuria, ase boi dear iputuskon hanami rencana kerja pakon keuangan bani tahun na roh on. Urupi Ham, pasu-pasu Ham, Bapa. Bapa, bani haganup pardalanan ni kuria-Mu, iondoskon hanami do hu Bamu piga-piga rencana na sihol idalankon hanami, ai ma pasu-pasu marhajabuan hubani Debora Purba pakon Rindu Hasiholan Napitu. Iondoskon hanami ma, Tuhan, dua niombah ni kuria on hu Bamu, ase Ham ma mangurupi sidea marhitei kesehatan ni angkula jorgit sidea, kesiapan uhur pakon pikiran ni sidea. Songon ai homa pihak keluarga Purba, Tuhan, na hun GKPS Padang Bulan, pakon pihak keluarga Napitu na hu Panai Tongah, ase Ham mangkasomani, Ham manramoti sidea, boi sidea ibagas dame na humbani Tuhan, sehat jorgit sidea, boi dear mardalan acara pamasu-masuan bani ari Jumat na roh on i GKPS Hang Tuah. Pasu-pasu Ham juak-juakmu na laho mamasu-masu. Pasu-pasu Ham parhorja kuria hun GKPS Padang Bulan, na mangkobaskon horja bani ari Jumat on, ase haganup julur mardalan, dear mardalan, gabe malas ni uhur, gabe pasangapkon Ham bani haganup goluh ni kuria. Bapa, iondoskon hanami do homa rencana parpadanan ni Yosia Damanik pakon Katarina bani ari Sabtu na roh on. Bapa, mangelek hanami hu Bamu, ase Ham homa mempersiapkon uhur pakon pikiran ni Yosia pakon Katarina. Songon ai pihak keluarga Bapa Sintua RB Damanik pakon keluarga na Surabaya, ase Ham mambere kesehatan hajorgitan, torang ni pikiran, malas ni uhur, haganup na marhadomuan hubani pamasu-masuan bani ari Sabtu na roh on. Pasu-pasu Ham juak-juakmu, Tuhan, ibagas na sihol mempersiapkon haganup pamasu-masuon bani ari Sabtu on. Songon ai homa ibadah na sihol idalankon hanami, anjaha bani haganup horja na ihorjahon bani ari Sabtu on, ase Ham ma bastu, Ham mangurupi, Ham manramoti, ase boi dear mardalan Tuhan. Malas uhur ni keluarga mangidah totap do Ham mangkasomani, manramoti ibagas rencana ni sidea, pesta malas ni uhur i tongah-tongah ni kuriamu. Ham Bapa, mangelek hanami hu Bamu hubani hasomannami sakuria, hubani Bapa W. Sinaga, na mulak use hu rumah sakit na opname sonari. Bapa on ma orang tua nami situanan i gereja on. Mangelek hanami hu Bamu Tuhan, ase Ham ma mambere pasu-pasu marhite tambar pakon istirahat. Songon ai homa Tuhan inang boru Sirait hu sektor 5, songon ai homa inang mama Ronat hu sektor 2, songon ai homa Tuhan hubani niombah ni kuriamu, niombah ni Bapa Sintua Jan Saberlan, na sonari tibal ibagas hagalekon ni angkula, songon ai homa Tuhan Anabel Girsang, pakon piga-piga hasomannami, na mungkin lang ibotoh hanami, lang das hu bennami, tapi sonaha pe situasi ni sidea, kondisi ni sidea, mangelek hanami hu Bamu Bapa, ase Ham ma mamasu-masu tambar marhitei perawatan, marhitei keluarga na merawat sidea, ase ibagas goranmu Tuhan, boi malum sidea, boi use mulak, boi use sidea beraktivitas, rup pakon keluarga ibagas malas ni uhur. Ham Bapa, iondoskon hanami hu Bamu rencana pesta na maposo bani ari Minggu na roh on. Ase Ham ma mangurupi haganup niombah ni kuriamu Tuhan na maposo on, na laho sidea pasirsirhon ibadah bani ari Minggu on, na padaskon haganup acara, baik ambilan pakon haganup Tuhan, sidea do holi mangkobaskon, ase Ham ma mangurupi, mampargogohi, marhitei kuasa ni Tonduy Napansing, marhorja hubani sidea. Bapa, marhitei Tuhan Yesus, iondoskon hanami hu Bamu haganup kuriamu Tuhan, bani pardalanan nami bani Minggu na roh on, niombah ni kuriamu na rup pakon hanami, na daoh hu bennami, pasu-pasu Ham, ramoti Ham sidea Tuhan. Lang dong tu gogoh nami sebagai orang tua, na laho mangidah sidea na daoh hu bennami, tapi porsaya do hanami. Lang ongga lupa hanami sebagai orang tua, manonggohon niombah nami marsada-sada, ai pataridahkon, galek do hanami, anggo lang Ham bastu hu bennami. Songon ai homa Tuhan, bani rencana pilkada, bani tanggal 27 on. Ondos ma hu Bamu Bapa, ase Ham ma pasingatkon hanami sebagai kuria, sebagai warga negara yang takut akan Tuhan, boi mandalankon horja nami, mandalankon hak nami mamilih, ase Ham ma mangajari hanami, ise na laho pilihan nami, pilihan bupati, wali kota, atap gubernur, na mabiar mangidah Ham. Tarpuji, tarmulia ma Ham Bapa. Bapa, mangelek hanami hu Bamu, mungkin adong pergumulan nami marsada-sada. Adong ope sura-sura nami na ibagas uhur nami. Mungkin ada keluh kesah yang dalam, yang tidak terucapkan di dalam hati kami masing-masing. Ham Bapa, hu Bamu ma iondoskon hanami. Aha pe in, ase marlajar ma hanami, pitah marpangunsandean hu Bamu. Lang dong tuk gogoh nami, anggo lang Ham mangkasomani hanami. Tongkin nari sihol ibogei hanami hatamu, na pinadas ni pendeta nami Tuhan, Bapa Pendeta Jaharianson Sumbayak. Porsaya do hanami kuasa ni Tonduy Napansing mangurupi, mambere gogoh hubani juak-juakmu on. Ibagas padaskon hata ni Tuhan, bani minggu pardingatan hubani na matei, na laho pasingatkon hanami, ase totap hanami boi manggoluh, romban hubani hatamu. Tarpuji, tarmulia ma Ham Bapa, ibagas goran ni Tuhan Yesus hanami martonggo. Amen. Hita haganupan, sihol ma jalo hita hata ni Tuhan, na pinadas ni juak-juak ni Tuhan Bapa Pandita Jaharianson Saragih. Ase mandoding hita hubani doding Haleluya nomor 311, ayat 1, 2 pakon ayat 3. tongtong. Dodingkon hita ayat patoluhon. Martonggo ma hita. Songon hata ni doding nami nongkan, tongon do Tuhan, bahwa goluh nami on songon sada pardalanan. Adong awalni, adong homa ujungni. Adong awalni, adong homa panorang untuk berakhir. Songon matahari, dong waktu terbit, dong waktu untuk terbenam. Ase bani na sihol jaloon nami hatamu na pansing on, sorapi Ham hanami haganupan marhite kuasa Tonduy Na Pansing. Ase tontu lang kebetulan anggo das bani panorang on hanami masih manggoluh. Tontu adong do maksud Tuhan, adong do rencana Tuhan. Masih ibere Ham kesempatan ope bennami untuk hidup di dunia ini. Itolak hanami gangguan-gangguan konsentrasi atap humbani aha pe ai, sanggah hatamu ijalo hanami sekaligus ihagoluhkon hanami bani minggu na bayu on, ase goluh nami lambin memuliakan Tuhan saja. Ibagas goranmu Ham Tuhan Jesus martonggo hanami. Amin. Hita ganupan na hinarga ni Jesus Tuhan, hata ni Naibata na gabe onjolan banta dalam rangka minggu ujung tahun kuria, parningatan bani na matei, humbani Daniel bindu 7 ayat 9 das hubani ayat 14, ase hubasahon hunjon. Mangkawah ma ahu gabe ipajongjong ma paratas, anjaha hundul ma hujai sada na adong humbani sapari. Pakeanni lopak do songon salju, anjaha jambulan bani uluni putih do songon ambulu ni biri-biri. Paratasni apuy na marjimbur-jimbur, anjaha galapangni apuy na gajak. Luar do sada bah apuy marharohon hun lobeini, marribu-ribu do na marugas i lobeini, anjaha marlaksa-laksa jongjong i lobeini, ipungkah ma paruhuman, anjaha buka ma sagala buku. Jadi mangkawah ma ahu halani hata pangenjengon na hinatahon ni tanduk ai. Anjaha huidah ma homa hona bunuh binatang ai, boiskon bangkeini anjaha iondoskon ase itutung bani apuy. Ia binatang na legan ai ibuat ma kuasani, anjaha ibuhul panorang ampa jam ni goluh ni sidea. Huidah do bani pangungkapon borngin ai, tonggor ma marhitei hombun ni langit roh do sada na songon anak ni jolma, das do ia hubani na adong hun bani sapari, anjaha iboan do ia hu lobeini. Ibere ma kuasa hasangapon ampa harajaon, Ase Ia ma sibalosan ni sagala bangsa ampa halak siparsahap na marbagei-bagei ai, sisadokah ni dokahni do kuasaNi, seng ra salpu ai, anjaha harajaon na so ra seda do ai. Nai ma dasni hita ganupan na hinarga ni Jesus Tuhan, songon na somal, husampul lobei hita marhitei umpasa tene. Janah anggo na padas umpasa, tontu adong do balosni, walaupun umpasanya umpasa kontemporer ya. Ini masih di bawah jam 12, jadi masih pagi ini kan. Lalu pajak pagi, pasar Minggu, selamat pagi, selamat hari Minggu. Kurang semangat ya. Tolong dulu ininya. Ya, makasih. Lalu na paduahon, Bapa Inang, au selalu berdoa sama Tuhan di mana pun saya melayani, Tuhan tolong berikan hikmat kepada saya dalam rangka apa? Dalam rangka naha ase au boi mensummary-kan ya, meringkaskan pesan firman Tuhan dalam bentuk pantun. Halani memang saya songon na domma husebut, au kan mewarisi DNA berpantun dari ompung dulu ya. Walaupun ini kontemporer. Janah on ma Bapa Inang na gabe pantun na paduahon. Berbelanja ke Paja Antara, jangan lupa beli ikan dan tomat. Hidup ini hanya sementara. Pastikan hidupmu sudah menjadi berkat. Anggo nongkan, terima kasih tadi sudah salam-salaman ya. Ndak apa-apa salam-salaman kali yang kedua dengan kiri kanannya. Dan ini yang perlu diucapkan ya. Lang anggo nongkan kan salam-salaman selamat hari Minggu ya. Tapi untuk sonari on ma hatahon hita sambil kemudian saling bersalaman, hidup ini hanya sementara, pastikan hidupmu sudah menjadi berkat. Silakan. Silakan disalam kiri kanannya. Jadi anggo nasiam marminggu ge hu GKI, GKI Sumut, maka adong do ijai momentum yang paling menyenangkan, paling sukacita. Ai ma ketika saling salam-salaman sambil bernyanyi Salom Haverim, damai bagimu, Bapa Inang. Memang sadari on hita masuk bani tahun ujung ni kuria, dan kalau kita perhatikan misalnya, adong do kesan bahwa ini seolah-olah memang seperti siklus ya. Sadari on masuk hita ujung tahun kuria, lalu minggu depan kita akan Advent. Lalu setelah Advent masa penantian, kemudian berikutnya masa Natal. Setelah Natal kemudian muncul nanti masa Epifani. Ya, penampakan Yesus, pelayanan Yesus, lalu masuk masa penderitaan, kemudian kematian, lalu Paskah, kebangkitan, naik ke surga, dan seterusnya. Seolah-olah memang adong kesan dia itu siklus. Padahal Bapa Inang, hita sebagai halak Kristen memahami pardalanan ni goluhta on adalah linear. Ada awalnya, ada akhirnya. Tetapi hassi pe sonai, kita tidak bisa menyangkal bahwa memang walaupun dia siklus kah, linear kah, hidup ini akan ada akhirnya. Kita lihat dulu Bapa Inang orang-orang yang populer. Di antara kita mungkin adong do yang menggunakan produknya ya, silakan munculkan lagi. Produk yang bersangkutan. Siapa yang tidak kenal beliau ini Bapa Inang? Steve Jobs. Mungkin nasiam yang punya handphone merek Apple itu ya, akan sering-sering selfie kan? Supaya kelihatan mereknya karena mahal harganya kan begitu ya. Tetapi Bapa Inang, berapa tahunlah dia bisa bertahan hidup? Dia lahir tahun 55, meninggal tahun 2011, 56 tahun lebih kurang. Memulai masa kejayaannya tahun 97 atau kalau salah ini, kemudian puncaknya itulah penemuan-penemuan yang luar biasa. Tapi pada akhirnya berakhir juga. Dan unik kalau kita lihat kuburannya, lang silang, tapi dia buat adalah seperti Apple juga. Ai ma Steve Jobs. Di antara hita ijon pasti kenal yang satu ini dengan lagunya yang sangat populer itu ya. Are you lonesome tonight? Da, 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 da. Berapa tahun dia hidup, Bapak Inang? Dia lahir 1935, meninggal 1977. Pada waktu mungkin juga masih populer, tapi kemudian akhirnya meninggal, entah apapun faktor penyebabnya, ada banyak, Bapak Inang, prediksi karena apa dia. Tapi pada akhirnya hanya tinggal batu nisannya saja. Yang satu ini sempat sekali populer. Kaum ibu yang muda-muda, wah, lang huboto apakah sonari masih juga meniru, katakanlah, potongan rambutnya. Siapa yang tidak kenal beliau? Anggo dalahi hita bapa, kita akan perhatikan apanya? Kita perhatikan wajahnya. Tapi kaum ibu bukan hanya wajahnya. Betul, ibu-ibu? Tapi juga diperhatikan apanya? Yang di sininya itu. Ibu-ibu akan perhatikan pernak-perniknya. Tapi Bapak Inang, terakhir berakhirlah dia pada kuburan yang satu itu dan di usia 36 tahun dia meninggal. 36 tahun. Muda sekali, ya. Dan siapa di antara kita orang Indonesia yang tidak kenal yang satu ini? Presiden Soeharto yang memerintah di negara kita ini 30 tahun. Jadi anggo adong istilah parbudian Raja Jawa, kalau menurut saya on do na pantas mendapat gelar itu, bukan Pak Jokowi, beliaunya. Kenapa? Lama sekali, 30 tahun. Tapi pada akhirnya 98 dan seterusnya, akhirnya Bapak Inang hanya tinggal kenangan saja. Lalu anggo mulak hita hubani perikopta sadari on, humbani Daniel nongkan pasal 7, ini hanya kita mengerti kalau kita baca dari ayat yang di awalnya, ya. Kita baca dulu ayat yang di awalnya. Halani on adalah bahagian dari panonggoron ni Daniel dalam mimpinya. Dalam mimpinya Tuhan memberikan penglihatan. Jadi Bapak Inang, anggo misalnya nasiam ongga manangar ada karunia penglihatan, itu tidak alkitabiah. Tidak ada yang namanya karunia penglihatan, tidak ada. Bukan kata saya, kata Alkitab. Age basa nasiam 1 Korintus pasal 12 ayat 8 dan seterusnya, yang tidak ada. Kalau gereja tetangga mengatakan ada karunia penglihatan, kembali ke Alkitab. Tidak ada itu. Yang ada mendapatkan penglihatan. Bisa lewat mimpi atau bisa juga lewat tanpa mimpi, dalam kondisi sadar misalnya, Tuhan berikan penglihatan, ya. Lalu kita lihat dulu ayat yang kedua, aha ma panonggoron ni Daniel. Nini si Daniel ma, ayat 2 ini, ya. Huidah do ibagas panonggoranku borngin-borngin, tonggor ma lutu do laut bolak ai ibahen logou ni langit na ompat in. Ah, ini dia, ayat 3. Anjaha luar ma ompat binatang hun laut ai. Palegan-legan be do rupani, na parlobei songon singa anjaha marhabong do songon manuk-manuk manggordaha, hukawahkon ma ai, hona putputan ma habongni, tarangkat ma ai hun tano anjaha ipajongjong bani dua naheini songon jolma, anjaha ibere do hubani uhur jolma. Anjaha tonggor ma binatang na legan, na paduahon, usih songon gipul, gipul beruang maksudnya ya, hundul bani nahe, pudini do ia, anjaha adong do tolu rusuk ibagas babahni, i holang-holang ni iponni, iparentahkon ma hubani, bingkat ma papangani mabuei daging. Dob ai mangkawah ma ahu, tonggor ma binatang na legan usih songon begu, adong do ompat habongni, manuk-manuk bani gurungni, anjaha ompat do ulu ni binatang ai, anjaha ibere do kuasa bani. Dob ai huidah ma bani panonggoran bornginni ai, tonggor ma binatang na paompatkon, bajan anjaha majangin dan seterusnya. Nah, analogi do on, pasal aha, pasal harajaon-harajaon bani panorang Daniel dan seterusnya yang akan muncul pakon manrajai. Akan tetapi sekuat apapun kekuasaan itu, ai ma pesan ni hata ni Tuhan hubanta, sehebat apapun itu akan berakhir. Sifatnya hanya sementara, Bapa Inang. Dos do ai pakon pardalanan ni mataniari. Matahari, Bapak Inang, ada waktunya untuk terbit, ada waktu untuk mulai naik, ada waktu dia pas pukul 12, ada waktu pukul 3, pukul 4, adong pukul 6, dan seterusnya terbenam. Goluhta pe sonai do. Jadi anggo isungkun nasiam Pak Jaka sekarang di matahari posisi jam berapa ini kira-kira? Mungkin au jam 3 ma on. Tapi di sini ada yang sudah hampir mungkin masuk mendekati pukul 5 juga toh. Ada yang juga mendekati pukul 6. Mungkin di antara hita ijon dong na sonari pukul 12. Wah, ini sedang jaya-jayanya ini ya, sedang terik-teriknya ya, sedang punya katakanlah apakah itu jabatan, kekuasaan. Tetapi dari perjalanan matahari on kita belajar dong do holi panorangni akan menuju ke sana. Yang lebih tua dari saya di sini, saya kan 62, ijon dong do piga-piga yang sudah 70 ya, 80, dong do 80 kan. Yang muda-muda, perhatikan hasil penelitian bahwa pengaruh contoh keteladanan itu tiga kali lipat dari pengaruh khotbah. Pengaruh sebuah keteladanan itu tiga kali lipat dari pengaruh khotbah, sehebat apapun khotbah pendeta itu. Halani ulang pala heran hita anggo misalnya dalam sebuah katakanlah partonggoan atau kebaktian minggu adong na manungkun sonon, siapa yang khotbah nanti? Wih, si anu itu, ah kalau gitu nggak mau aku kebaktian partonggoan atau kebaktian minggu. Mase sonai? Ai kan hasomanku do bana, hasoman marhua, hasoman marjudi, hasoman marhua, hasoman martogel, hasoman marhua, hasoman berzina, hasoman marhua, hasoman menipu. Pesannya sebetulnya adalah pengaruh contoh keteladanan yang bersangkutan lebih besar daripada pengaruh khotbahnya. Sekarang saya memahami itu. Oh iya, betul juga saya pikir. Nasiam jadi teladan yang luar biasa. Yang berumur 70 tahun ke atas, tapi masih ke gereja. Luar biasa ini. Anggo pantun ni nasiam ge, kelapa tua, kelapa muda, umur boleh makin tua, tapi iman tak kalah sama orang-orang muda. Ya, ada kalau soal nasiam na matua. Ini untuk orang tua saja ya. Kelapa tua, kelapa muda. Umur boleh makin tua, tapi iman nasiam tidak kalah sama iman orang-orang muda. Jadi adong do panorang untuk berakhir hidup kita ini. Walaupun dalam kenyataan sehari-hari, Bapak Inang, dari dulu sampai sekarang adong do upaya ni jolma naha ase boi abadi. Kan begitu. Kalaupun nggak bisa abadi, Bapak Inang, ya tubuhnya nggak bisa abadi, pinomat katakanlah jasadnya. Makanya nasiam yang sudah pernah ke Israel, lalu singgah di Mesir, melihat piramid toh, tempat di mana dulu jasad raja-raja itu di Mesir itu diawetkan. Jadi mumi. Sanggah au kuliah di Manila, kalau hari libur panjang kami keliling-keliling dan singgah di sebuah kota, namanya Kota Batak. Anggo hita Batak pakai K, mereka Bataknya pakai C. Tapi cirinya orang Batak di sana sama orang Batak di sini mirip-mirip. Pejuang, keras, ya, jogal juga. Jadi Marcos, Presiden Marcos sonari, anaknya Presiden Marcos Ferdinand, itu adalah suku Batak. Suku Batak. Sehingga ma hanami hu museum ni, halani belum boleh dikubur di waktu itu. Kemudian kami menyaksikan juga bagaimana jasadnya itu ya diawetkan. Jadi ada sada ruangan yang memang sangat dingin dan tempatnya itu pun sangat dingin sekali untuk mengawetkan katakanlah mayatnya. Apapun kata dunia soal Presiden Marcos, Ferdinand Marcos, kalau penduduk Kota Batak itu dia adalah pahlawan. Ai ma sidea, hebat ni halak aha on, halak katakanlah Batak di situ. Apapun katanya Marcos itu koruptor dan lain sebagainya, tapi bani sidea, oh tidak, dia pahlawan kami. Wah, luar biasa sekali. Janah Bapak Inang, 2500 tahun yang lalu rupanya, adong do sada halak Junani na margoran Herodotus yang pernah mengatakan begini kepada banyak orang, ada loh air yang kalau Anda minum dan Anda mandi di situ, Anda akan awet muda. Bayangkanlah itu. Di balik itu adalah kerinduan untuk abadi, supaya terus awet muda. Tetapi sayangnya Herodotus, menurut data itu, lang patugahkon ija do sumber air itu. Dia hanya mengatakan, ada loh air, kalau Anda minum, kemudian Anda akan awet muda. Anggo sonari kan adong do istilah, kalau Anda mau sembuh, nongkan itonggohon Pak Porhanger do, ase ulang mangajamkon na legan. Kalau mau sembuh, kau harus pergi ke mana? Aek Sipitu Dai. Air yang untuk menyembuhkan, katanya Bapa Inang. Kesembuhan hubanta kan dari Tuhan, bukan dari, katakanlah, kuasa kegelapan lewat itu, ya. Sehingga lang pala heran hita anggo dunia kosmetik, dunia obat-obatan, Bapa Inang, luar biasa gencarnya untuk menciptakan obat-obatan. Supaya apa? Supaya awet muda. Apakah betul awet muda? Memang tampak mungkin luarnya seperti masih muda, tapi dalamnya kan dong do istilah, kita ini kan punya tiga usia. Usia apa? Usia medis satu. Saya lahir tahun 62. Usia medisku 62 tahun. Sorry, usia biologis saya. Tapi adong do halak juga punya usia medis. Saya dengan gangguan diabetes yang sudah 21 tahun, Bapa Inang, kalau saya periksa ke dalam, di dalam tubuh saya ini, mungkin usia saya secara medis lang 62. Mungkin barangkali entah 70 atau 80. Anda perokok berat, tolong jangan tersinggung. Ya, lalu paru-parunya sudah terganggu, lalu kemudian periksa ke dokter, maka dokter akan mengatakan, "Pak, usia Bapak masih 50 tahun atau 60 tahun, tapi paru-parumu sudah usia 80, 90 tahun." Adong do homa usia psikologis, kan? Nah, dengan iming-iming itu Anda akan tampak awet muda. Bisa aja. Ya, dengan obat-obatan wajah kelihatan muda, itu usia psikologis, tapi usia medis tetap tua di dalam. Bungkusnya songon na muda, tapi di dalam tetap saja, Bapa Inang, tua. Apalagi yang muda-muda ini kan berlomba supaya kulitnya putih. Nah, ada mambaen kulit putih, Bapa Inang, untuk orang Afrika. Mungkinkah itu? Nggak mungkin, karena panasnya minta ampun di sana. Kenapa sih orang-orang Korea Selatan itu putih-putih, Skandinavia putih-putih? Karena jarang matahari. Ongga do roh hu Medan on par Skandinavia, dari Gereja Lutheran Skandinavia, mengikuti pertemuan KNLWF. Kebetulan saya waktu itu masih Ephorus, wakil ketua saya. Begitu hari pertama mendarat di Medan ini, langsung patarni masuk rumah sakit. Kenapa? Karena Medan suhunya kan panas. Berapa waktu itu? 31, 32. Anggo ijai kadang-kadang di bawah nol. Uang matahari kadang-kadang cuma 2-3 jam saja. Kita kan 12 jam ini. Huidah langsung, Bapa Inang, tangannya itu merah-merah semua, itu merah-merah. Wah, hanya panitia pe sudah, aduh, prihatin ini. Sudah, bawa aja ke rumah sakit lah. Dilaranglah dia keluar dari ruangan ber-AC. AC pun berapa derajat lah paling rendah? 18, 16, Bapa Inang. Jadi yang muda-muda jangan ketipu dengan produk industri, dengan segala iming-imingnya. Kau pakai supaya putih kulitmu. Nanti resikonya Anda nggak boleh terpapar matahari. Kalau mau putih terus, kau nggak usah keluar lah. Dalam rumah bikin ruanganmu ber-AC kayak kulkas itu kan, biar putih dia. Kita kan negara tropis. Anggo negara tropis kita syukuri matahari yang ada. Itulah mereka kan. Dia mangkatahon bakku, bannami, ah, sebetulnya saya sudah pengen pulang ini. Tapi ya karena utusan ndak mungkinlah pulang. Sekarang ini, Bapa Inang, kita, waduh, ini di zaman apa sekarang ini? Zaman teknologi yang luar biasa. Siapa yang tidak kenal dengan, katakanlah, temuan termodern sekarang tuh AI itu, Bapa Inang? Ijon adong do dosen-dosen ya. Sekarang ini mahasiswa mau bikin makalah katanya gampang. Bikin skripsi juga gampang. Tinggal konsultasi aja ke AI itu. Ada bayarannya kan per bulan sekian. Aku kadang-kadang kalau mau kasih ceramah, bahan saya sudah ada. Lalu saya cek dulu. Kalau tiga kali masih gratis. Kali keempat harus bayar. Ya biasalah kita kan pengennya gratis semua kan begitu ya. Apa sonai do au. Lalu cari, ih, kok mirip, saya pikir. Mudah, mudah sekali. Janah adong sada ilmuwan mangkatahon sonon, namanya adalah si Ray Kurzweil. Dia seorang ilmuwan komputer dan futuris. Sebelum adong on, Bapa Inang, puluhan tahun sebelum ada telepon atau handphone nirkabel ini, dia sudah memprediksikan bahwa tahun sekian, sekian tahun lagi akan ada telepon tanpa kabel. Sebelum ini kan di rumah do bertelepon, pakai kabel semuanya kan. Sebelum bicara internet dia sudah meramalkan, ini scientific ya, bukan dukun dia ini, bukan dukun. Tapi betul-betul scientific, dia punya data, Bapa Inang, bahwa akan ada revolusi dalam bidang dunia internet. Bahkan dia mengatakan tahun 2030 akan ada temuan mambahen manusia bisa hidup abadi. Saya geleng-geleng kepala juga ini. Bisa hidup abadi. Tahun 2030. Ongga do ibayangkon nasiam, au pe lang mungkin hubayangkon hinan. Tetapi dalam komik-komik science fiction itu sudah muncul kan, tahun 70, 80 ke bawah, manusia na habang. Kan ada itu Superman, Superboy dan seterusnya. Itu kan science fiction sebelumnya itu. Lalu sekarang kita sudah menemukan itu, boi manusia habang dengan alat yang diciptakan bisa terbang dia. Wow, luar biasa ini. Izin dulu ya. Anggo hinan na boi habang cuman kapal terbang. Tapi sekarang manusia bisa terbang, lalu kemudian mobil bisa terbang. Sekarang rame-rame diproduksi toh. Siapa tahu nanti di padang bulan ini ya, ada yang punya berkat luar biasa, lalu beli mobil na boi habang ai bana lagi. Walaupun itu kan butuh landasan juga ya, untuk sebelum dia take off kan begitu. Siapa yang menyangka, Bapa Inang, di Cina sana sudah ada mobil tanpa supir? Ini ancaman ini. Ancaman terjadinya apa? Kehilangan pekerjaan. Mobil tanpa supir. Tinggal perintah saja, waduh, luar biasa. Nantuari au mangidah YouTube. Bukan hanya mobil sekarang, Bapa Inang, age na maposo. Sepeda motor tanpa pengendara. Ijon dong pe pengendara ni, boi na mago tene. Apalagi ma lang dong pengendara ni. Nggak tahu saya nanti kalau misalnya ada misalnya mobil tanpa pengendara otomatis semuanya, itu laku nggak di kota Medan ini ya? Atau di Indonesia dengan katakanlah gaya bermobil supir, apalagi supir angkot yang sembarangan berhenti kan, tiba-tiba boi bana so dan seterusnya itu ya. Lalu siapa yang tidak kenal yang satu ini, Bapa Inang? Dengan kemajuan teknologi sonari, siapa yang tidak kenal yang satu ini? Elon Musk ini. Dan dia sedang menciptakan humanoid yang bisa, anu istilahnya gini, ada rahimnya. Makanya dia katakan di situ kan, according to various report, Elon Musk is working on a AI pregnancy robot. Jadi robot sedang diciptakan oleh mereka untuk bisa mengandung. Dan kalau itu terjadi, tidak akan terjadi keguguran. Tidak akan ada lagi ketika melahirkan nangis. Nggak ada lagi. Makanya dia katakan di situ, no more baby mama drama. Wow, maju sekali teknologi ini kan. Kita penasaran ini. Halani anggo laho hita bani Bibelta, manusia itu kan terdiri dari tiga secara Alkitabiah ya, tubuh, jiwa, dan roh. Kalau nanti bisa terjadi seperti itu, lalu kemudian, walaupun mungkin barangkali apakah itu di luar dulu dipertemukan embrio sama sel telur, lalu kemudian dipindahkan ke robot itu. Kalau itu dari manusia dia jelas. Kan, nah itu kan? Sama seperti bayi tabung. Tapi yang tempatnya itu bukan lagi mamanya, tetapi robot. Apakah ke situ arahnya? Kalau ke situ arahnya, Bapak Inang, manusia tubuh, jiwa, dan roh, domma dong bani sel telur dan sperma itu. Tapi kalau tidak, wow. Medis mangkatahon manusia terdiri dari apa? Body, mind, and soul. Nanti kalau begini, Bapak Inang, bukan seperti yang kita bayangkan, adakah rohnya? Atau adakah misalnya jiwanya? Yang dalam jiwa itu ada perasaan-perasaan. boi tangis, boi tertawa, dan lain sebagainya. Wah, ini luar biasa ini. Dan kita lihat nanti sampai umur berapa dia akan hidup. Kalau dia bisa menciptakan ini soal katakanlah manusia bisa abadi, menurut prediksi nokan, si Kurzweil nokan itu nih. Tetapi ada juga seorang ilmuwan, ini penemu juga ini. Penemu, ada temuan yang luar biasa, saya lupa apa itu, tapi ada saya baca. Namanya Profesor Benner mangkatahon, bahasa industri obat-obatan untuk awet muda adalah bisnis. Karena tidak ada keabadian. Tidak ada terus orang muda sepanjang masa. Jadi ia mangkatahon bahwa keabadian songon na iprediksi ai oleh si Kurzweil nokan ai, Bapa Inang, juga adalah bisnis. Keabadian menurut profesor ini adalah hal yang impossible. Wah, kita ini penasaran, Bapa Inang, untuk menunggu itu. Mudah-mudahan kalau yang muda-muda masih hidup ini. Kalau kami mungkin sudah akan berangkat ke surga, jumpa di sana kita, kan begitu. Lalu aha nini Bibelta bani Parambilan 3 ayat 1. Ini ayat yang sering, Bapa Inang, dikutip, bahwa bani sagala na adong, adong be do musimni, anjaha bani sagala na masa i toruh ni langit adong be do panorangni. Ini sedang diuji kebenarannya. Dan kita mengaminkan, Bapa Inang, bahwa ini benar. Kita tunggu saja usaha-usaha mereka. Lalu sukun-sukun na mangihut adalah, kalau gitu, penguasa-penguasa dari dulu sampai sekarang tidak ada yang abadi, lalu siapa yang abadi? Kita lihat ayat 14 nokan ai. Ayat yang terakhir, ya. Ise do na abadi anggo sonai? Nokan dengan jelas isobut bani ayat 14. Ibere ma hubani kuasa, hubani ise? Hubani Tuhan Jesus do on, tontu kan? Hasangapon ampa harajaon, ase Ia masibalosan ni sagala bangsa ampa halak siparsahap, na marbage-bage in, sisadokah ni dokahni do kuasani. Seng ra salpu ai, anjaha harajaon na so ra seda do ai. Ayat 14 paingatkon hita, ada yang abadi. Siapa itu? Tuhan Yesus. Halani ai, kalau Dia saja yang abadi, pastikan goluhta on tetap terkoneksi. Dan koneksinya pun nggak lemot. Pastikan bahwa goluhku, goluhmu tetap terkoneksi pakon Tuhan Yesus yang abadi itu. Johannes 15 ayat 1 sampai 5. Yesus pokok dan kitalah carangnya, tinggallah di dalamnya. Yesus pokok dan kitalah carangnya. Yesus pokok dan kitalah carangnya. Pastilah kau akan berbuah. Ini saya ragu bapak-bapak ini nggak tamat sekolah minggu ini ya. Ragu saya. Joke only ya. Yang dalam bahasa sonari, Bapa Inang, terkoneksi. Halani anggo hita terkoneksi dengan Tuhan selalu dan koneksinya nggak lemot, nggak lemot koneksinya tapi bagus. Nah, mana nasiam dong handphone, lalu koneksinya lemot, ada sukacita? Nggak ada. Menggerutunya kita, Bapa Inang. Pastikan hita on terkoneksi dengan yang abadi itu. Ase aha? Ase anggo hita terkoneksi dengan bagus, maka hita on menjadi sumber solusi, bukan pembuat masalah. Anggo au pakon nasiam terkoneksi dengan bagus, kita akan menjadi teladan, bukan justru menjadi batu sandungan. Songon nongkan bani responsoria, kayak itu doa pengakuan dosa. Anggo hita terkoneksi dengan bagus dengan Tuhan Yesus yang abadi itu, kita akan lebih cepat mengampuni ketimbang cepat menghakimi. Coba kalau disurvei sekarang di gereja-gereja, lang pitah padang bulan on, mana yang paling banyak di jemaat sebetulnya? Cepat menghakimi atau cepat mengampuni? Saya baca buku KOM. KOM itu adalah buku kuliah orientasi melayani. Saya baru-baru ini, Bapak Inang, bersama dengan Pak Iporus, Sekjen, dan juga Pendeta Parulian, menyampaikan topik di kantor pusat Bale Harungguan. Dan salah satu yang Bapak Inang perlu direformasi, bila perlu direvolusi di GKPS adalah bukan hanya GKPS, juga gereja-gereja Protestan yang lain, soal pemuridan. Ternyata generasi pendahulu di GKPS ini soal pemuridan luar biasa, luar biasa. Makanya ada PSK. Sintua memuridkan dukun. Wow. Sonari on, pendeta mendatangi dukun. Terbalik dunia ini. Pendeta mendatangi dukun, kecuali pendeta GKPS. Amin. Saya punya buktinya. Nggak usah disebut di sini kan, nggak etis itu. Tapi rupanya pemuridan pada masa awal-awal GKPS dan perubahan terjadi pada masa PKI. Sebelum itu luar biasa gencarnya. Dan dia lihat studi sejarah. Ih, ternyata setelah tahun 65 banyak yang menjadi Kristen supaya nggak dicap PKI, pemuridan untuk mereka tidak berjalan. Jadi anggo misalnya karismatik on sonari yang punya KOM, KOM 100, 200, 300. Saya mengerti sekarang mengapa kalau mereka jadi pelayan di sana sangat militan. Sangat militan, tidak bakal mundur. Karena rupanya wajib mengikuti pemuridan dengan sampai KOM 300. Kalau dia mengikuti sampai KOM 300, maka semua majelis jemaat akan bermisi. Semua majelis jemaat akan mampu melakukan pelayanan healing and deliverance. Kalau ada yang kesurupan, kena santet dan lain sebagainya, nggak perlu panggil pendeta, langsung mereka lakukan. Hutonggor, ih, luar biasa kali pemuridan mereka ini. Nah, itu kami bicarakan kemarin, Bapak Inang. Karena kalau dalam buku itu disebut begini, aha do salah sada indikator mengapa atau indikator apa ini ketika di jemaat itu lebih suka menghakimi ketimbang mengampuni. Dan dia katakan, itu indikator, bukan saya yang katakan ya. Tapi tarsonggot do au. Saya cari di mana Alkitabnya ini. Itu indikator rupanya keterikatan kuasa gelap. Wah, kaget saya. Sedangkan huboto kan ngantuk dengar khotbah, tidur. Baca Alkitab, ngantuk, nggak bisa. Punya kemarahan yang tidak terkendali, dan lain sebagainya. Tapi di buku itu saya baca, wah, kaget saya. Oh ya, saya pikir. Artinya apa? Ada yang belum beres dalam diri kita. Kalau misalnya lebih gampang menghakimi ketimbang mengampuni. Ini menarik untuk dikaji, saya pikir. Bukan berarti kita membenarkan yang salah, bukan itu maksudnya ya. Salah tetap salah dong, salah tetap dikoreksi. Bukan langsung terima begitu saja. Tapi itu menarik, Bapak Inang. Kalau kita sungguh-sungguh terkoneksi dengan Tuhan, kita akan juga hidup dalam kekudusan. Bukan dalam kenajisan. Kadang-kadang saya sedih. Di gereja kita sudah terjadi pengkhotbah jatuh ke dosa najis. Tapi itu bukan hal baru, bukan hal baru. Di karismatik juga sering, lebih sering lagi di sana. Itu pendetanya. Saudara kami kena. Di HKBP, saya jadi saksi di pengadilan. Tetapi kalau kita sungguh-sungguh terkoneksi dengan bagus, kita akan menjaga kekudusan dong. Termasuk anak-anak muda juga tuh. Kalau disurvei kalian anak muda sekarang ini, siapa di sini yang katakanlah bebas dari adiksi pornografi? Kita tidak tahu hasilnya. Tapi sudah disurvei di Jawa sana, di Jogja sana. Dari 100 yang disurvei anak-anak muda yang pacaran, itu 90% sudah nggak perawan lagi. Mohon maaf, jangan tersinggung ya. Jauhlah dari kita di sini ya. Nggak perawan lagi. Kalau ada yang tersinggung, on pantun ni dah. Jalan-jalan Kampung Rambutan, hati-hati banyak preman. Kalau tempat saya menyinggung perasaan, mohon saya diberi pengampunan ya. Nggak menjaga kekudusan. Termasuk juga karena hamba-hamba Tuhan. Kalau kita terkoneksi dengan bagus sama Tuhan, kita akan rendah hati. Nggak pamer. Nggak pamer. Di gereja Batak. Karena filosofinya apa? Hamoraon, hagabeon, hasangapon. Kalau kutunjukkan kekayaanku, aku akan dihargai, akan diterima, akan dihormati. Kalau aku tampil sederhana, ah, siapa sih si anu itu? Dan di kalangan pendeta juga ada begitu. Jadi kalau dia mau pergi pelayanan, ini bajunya dibuka dikit. Lalu pakai kalung dia, kalung emas. Wow. Yesus mengajarkan kesederhanaan. Tapi yang terjadi justru sebaliknya. Anggo terkoneksi do nasiam pakon au dengan bagus, maka kita akan lebih kepada introspeksi diri. Ada apa dengan saya, Tuhan? Apa yang perlu dibenahi? Apa yang perlu dipulihkan? Bukan langsung menilai orang lain. Adong ma dosen nami, Abi Neno. Saya kan tamat dari STT Jakarta. Jakarta itu sangat liberal. Liberal sekali. Tapi sekarang menarik. STT Jakarta itu dulu liberal, tapi sekarang adong do ija mata kuliah okultisme. Bingung? Saya juga bingung. Mulai tahun 2008, 2008, ini 2024, iya, 2008. Domma adong mata kuliah ai. Wow, saya pikir. Orang yang nggak percaya ada hal-hal begitu karena sangat-sangat logika, ada mata kuliahnya. Kami baru undang pendeta itu lewat Zoom, Asigor. Pendeta Asigor dari gereja GBI mengajar di situ. Adong ma hadapotan, hadapotan, Lampinang. Ini bukan membenarkan perbuatan mereka, bukan ya, bukan. Tapi dia mau supaya coba kita lihat dulu diri kita lah sebelum kita menghakimi orang lain. Adong ma hadapotan pacaran agak terlalu jauh, disidangkan di rapat dosen. Kalau dia disabda, pecat itu langsung. Pecat itu langsung. Nggak ada ampun. Jangankan begitu, mukul kawannya saja, sedang ada kasus sekarang, itu akan di-DO-kan. Nggak pantas calon pendeta begitu. Nggak pantas. Tapi roh ma Doktor Abi Neno, mangkatahon sonon, do gajak ma sidea. Oke, DO-kan, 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 sumanganakan DO-an. Dia kan doktor pastoral, pendeta GPIB. Saya setuju. Dia lebih kepada melihat dirinya sendiri dulu sebelum menghakimi orang lain. Kutanya dulu kalian yang hadir di sini, kawan-kawanku dosen. Adakah di antara kalian dan saya yang tidak berdosa? Adakah? Ada yang nggak berdosa? Aku punya dosa. Kalian ada nggak yang berdosa? Dia ingat apa yang kata Tuhan Yesus. Semua diam. Akhirnya nggak DO dia. Anggo ai sukut, saya nggak setuju dong. Yang nggak setuju lah. Kenapa jadi teladan buruk nanti itu? Tapi nai ma bana. Yang mau menekankan pentingnya apa? Introspeksi diri dulu, baru menilai orang lain. Tapi jangan salah paham. Bukan membenarkan tindakan yang salah, bukan. Baru-baru ya bulan Juni yang lalu kami mengadakan pertemuan para praktisi healing and deliverance. Anggo bani Bibelta ge hanya dua nya pilihan. Anda hidup dalam kedagingan atau Anda hidup dipimpin oleh Roh Kudus. Hanya itu aja. Nggak ada di antaranya. Either white or black. Hitam atau putih. Nggak ada warna-warni, nggak ada. Nggak ada pelangi. Seorang pendeta Marudut dari Metodis mengatakan, Wesley mengatakan begini, dia bilang, ini buat saya menarik. Jangan-jangan ini yang menjelaskan, Bapak Inang, kenapa kita bolak-balik. Hidup dalam kekudusan, jatuh, kekudusan, jatuh, kekudusan, jatuh. Adong do tolu jenis halak Kristen. Satu orang Kristen ketika Yesus masih bersama-sama dengan mereka. Ada apa cirinya? Cirinya adalah murid-murid mencari kesenangan, popularitas. Tuhan, anggo boi baen Ham ma niombah nami, niombahku di sebelah kanan-Mu. Cari popularitas. Kemudian Bapak Inang juga dikuasai oleh katakanlah hal-hal yang tidak bisa dia kendalikan secara emosional. Petrus, sama-sama kita ketahui, ketika Yesus ditangkap dan seterusnya, dia marah, dan kemudian juga terjadi ketika Yesus ditangkap, dibawa ke pengadilan, penyangkalan. Itu jenis Kristen yang pertama. Menarik saya pikir. Paduahon adalah orang Kristen setelah Kristus bangkit. Yohanes 21, percakapan antara Yesus pakon Petrus, itu terjadi setelah Yesus bangkit. Tetapi dia masih ragu-ragu ikut Tuhan. Dia masih ragu-ragu untuk melayani. "Apakah Engkau mengasihi Aku?" Apa jawab Petrus? "Ya Tuhan, aku mengasihi-Mu." Tapi kalau dibaca bahasa aslinya, beda do antara kata yang Yesus pakai dengan jawaban Petrus. Yesus pakai kata agape, Petrus pakai kata philia. Kukasihi Kau Tuhan, tapi dengan kasih sesama. Artinya apa? Kalau ada risiko, aku akan lari juga. Lalu jenis Kristen yang ketiga adalah orang Kristen setelah Roh Kudus turun. Kisah 1 ayat 8. Ketika kuasa hagogohon Tonduy Napansing turun, lalu kemudian itu terjadi di Kisah pasal 2, 2 sampai 4. Coba perhatikan. Naha do goluh ni susian setelah Roh Kudus turun atas mereka. Wow, betul juga saya pikir ini. Karena kata hagogohon Tonduy Napansing, bahasa Yunaninya adalah dunamis. Dekat dengan kata dinamit. Kalau kita pasang di sini dinamit, pasang dinamit di sini, pasang tiang-tiang, ayo ledakkan, cap, apa yang terjadi pada gedung ini? Roboh, hancur. Wow, saya pikir. Bahwa ketika hidup kita dituntun, dipimpin Roh Kudus, maka kuasanya itu, dunamis itu akan menghancurkan karakter yang lama, akan menghancurkan perilaku yang lama. Menarik saya pikir ini. Jangan-jangan Bapak Inang, saya juga lagi merenung secara dogmatis, bisakah kita dikuasai Roh Kudus sebagian-sebagian? Atau bisakah sebentar nanti dia menguasai kita, sebentar tidak? Tetapi kesaksian Alkitab mangkatahon lewat susian ni Tuhan Yesus, nggak bisa begitu rupanya. Karena begitu Roh Kudus turun atas mereka, dihancurkan karakter yang lama, yang takut, yang berkhianat, yang mementingkan diri sendiri, semuanya berubah, hancur. Muncul yang baru, berani untuk bermisi, bersaksi, apapun risikonya. Ini menarik ini. Jangan-jangan, ini jangan-jangan. Kalau kita berangkat pada realita kita, memang lape dong survei, lape dong survei. Berapa persen lah kita orang Kristen ini yang masuk kategori yang ketiga itu? Berapa persen? Lape dong survei. Lagi pula nanti apa kira-kira indikatornya? Saya tertantang Bapak Inang untuk nanti mencoba melakukan hal itu ya. Saya mangguk-mangguk, ih benar juga ini saya pikir ini. Halani memang kalau Roh Kudus turun atas kita, sogop banta menguasai kita. Katanya itu ada hagogohon, itu dunamis. Nggak ada lagi katakanlah karakter yang lama sama kita. Kita lebih mudah mengampuni. Tapi bukan juga mudah membenarkan yang salah, enggak. Enggak mudah kita jatuh pada katakanlah dosa-dosa yang Tuhan tidak izinkan. Huujungi ma ambilan on dalam rangka ujung tahun kuria, makanya warnanya pun hitam semua ini ya. Tapi itu kan sudah bagus sekali. Kita kan tinggal tunggu waktu aja kapan kita berangkat. Soal waktu saja. Tonggoku Tuhan 80 tahun, mula-mula 70 tahun. Saya robah jadi 70 tahun, 80 tahun. Hutonggor ma sintua S.N. Girsang. Masih keluar dari inang gitu ya. Umurnya 90 lebih, masih sehat. Masih bisa jogging dia. Huralat ma tonggokku, Tuhan kalau boleh 90 tahun lah. Tapi ulang marsik kan begitu. Halani nantuari au manonggohon sada inang umur 77 tahun masih, tapi udah marsik sekali dia. Kalau saya diminta, ini unik juga ini, diminta mendoakannya ke rumah sakit di sini, di rumah sakit Metodis. Sudah di ICU. Semua keluarga sudah setuju termasuk suaminya, kasihan mama kami ini. Doa penyerahan sajalah. Setelah doa penyerahan, diawali doa pemutusan, bukannya meninggal, makin sehat dia. Manusia memohon, Tuhan yang menentukan, saya bilang begitu. Lalu doakan supaya makin sehat. Tapi ulang ma namin, Bapak Inang, usia kita dikasih Tuhan panjang, tapi menderita ya. Apalagi sampai demensia kan, waduh repot kita. Nanti demensia, pikun, keluar rumah semeter, nggak tahu lagi di mana rumahnya. Dan kalau sama-sama hidup pasangannya, yang satu demensia, dia bisa juga lupa istrinya. Atau istri lupa suaminya. Jauhlah itu dari kita. Karena Tuhan masih izinkan kita hidup sampai sekarang. Terlepas berapa tahun umur kita sekarang. Terlepas kita ini di matahari pukul berapa. Karena kita tidak tahu. Anggo matahari kan jelas tuh siklus nih. Tapi kita kan, Bapak Inang, nggak seperti matahari. Ada yang meninggal muda, ada yang bayi, ada yang anak-anak, ada yang bahkan sampai 100 tahun belum meninggal-meninggal. Tetapi saya percaya ketika Tuhan masih izinkan engkau dan saya hidup, ada maksud Tuhan. Amin. Maksudnya apa? Maksudnya supaya kita memanfaatkan kesempatan yang ada. Songon hata ni doding ai ge. Hidup ini adalah kesempatan. Tiap kita mandodingkon, hidup ini adalah kesempatan ya. Dari seorang hamba Tuhan, Wilhelmus Latumahina, yang anaknya meninggal dunia di usia kalau nggak salah 19 tahun. Dan pengalaman kehilangan yang sangat memukul dia, menginspirasi dia untuk kita tidak tahu kapan Tuhan panggil kita. Hidupmu akan dan hidup saya akan berakhir, tapi kita pastikan ketika Tuhan masih izinkan kita hidup, hidup kita ini menjadi berkat bagi orang-orang di sekitar kita. Dodingkon hita, hidup ini adalah kesempatan, ya. Adalah kesempatan hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Sambil kita berdoa, saya undang kembali kita nyanyikan lagu ini sekali lagi. Tapi bagian refrainnya aja ya. Tapi dengan suaramu yang paling pelan, lembut saja. Sehingga kau bisa mendengar suaramu sendiri ya. Kita nyanyikan bagian refrainnya ya. Oh Tuhan, pakailah hidupku, tapi dengan suara paling lembut saja. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Lebih pelan lagi sekali lagi. Oh Tuhan, pakailah hidupku. Oh Tuhan, Tuhan kami, Tuhan Yesus Kristus. Terima kasih kalau Tuhan masih izinkan kami hidup hingga saat ini. Kami tidak tahu kapan hidup kami berakhir, tapi pasti akan berakhir. Dan lagu ini mengingatkan kami, selagi Tuhan masih izinkan kami hidup, hidup kami menjadi berkat bagi orang lain, yang dekat dengan kami maupun yang jauh. Terima kasih Tuhan kami, Tuhan Yesus Kristus. Kuatkan kami semuanya. Bere Ham gogoh bennami, laho mangisi panorang na tongtong ope ondos bennami. Gabe pasu-pasu sebagai tanda hanami on sungguh terkoneksi dengan bagus pakon Ham. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Boleh keraskan suaramu, oh Tuhan. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Atap andigan pe panorangni, goluhnami berakhir, goranami domma tercatat bani buku hagoluhan. janah hanami terkoneksi dengan bagus pakon Ham, dan goluh nami on sungguh-sungguh gabe pasu-pasu hubani hasoman nami. Tarima kasih Bamu Tuhan Yesus, ibagas goran-Mu martonggo hanami. Amin. Hita ganupan na hinarga ni Jesus Tuhan, das ma hita bani panggalangon. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Sambil mardalan galangan, mandoding hita. jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada hanami pakon haganup goluhnami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu halani iparmudu-mudu, iparorot janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhiouon, hajorgiton, sipanganon pakon siinumon, ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu, na ipatumpu hanami on gabe galangannami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on, gabe galangan na misbou i lobeiMu, bahen hasangaponMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu hu bennami. Ajari Ham ma hanami ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon sinadongannami hubani harajaonMu, bahen hamuliaonMu, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas, ibagas na marunduk ni uhur do hanami bani panorang on, mardingat hinaholongannami na dob parlobei marujung goluhni, anjaha sirang humbennami. Domma mulak angkula ni sidea gabe orbuk, ai hunjin do harorohan ni angkula haganup. Tapi lanjar ihaporsayai hanami do hasintongan ni hataMu pasal parpuhoon simagira, na gabe hagogohon ampa apoh-apoh bennami. Halani ai seng patut be mabiar hanami mandompakkon hamatean, halani ibotoh hanami domma talu hamatean in marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Patotap Ham, janah paliar Ham ma uhur pakon pangarapannami, ase jore langkahnami, janah marsonang ni uhur hanami tongtong ronsi ujung ni goluhnami. Marhitei Jesus Kristus Sipagoluh hanami, ielekkon hanami tonggonami on. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Sora ni Tuhan mangkatahon, Ise do suruhanku, ise do utusan nami? Ijon do hanami, suruh Ham ma hanami. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparor Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorak ma dameini bani tonduymu. Amin.